Hello guys. Niasag ko sa akong higdaanan guys. Amo ni akong higdaanan. Matulog na ta guys. Pero di pa ko karon tulog kay paray-haray pa ko maghugas pa mo plato. Suting asawa ta guys no. Mura tag mid. Daghan buhat sa balay. Pero guys, wala tay trabaho. Inon pagid ta guys, mura kunugnaw kaldero. Muray buhat tagluto, labah hinlo. Paminusan lang ko guys, matud pa kay wa kuno ko'y trabaho. Unsa man di ay ning manghugas og plato, manglimpyo, manglaba, manilhig, mananom. Daghan kay trabaho sa balay guys, pero atong bana inunta og wala di trabaho. Makatarunganon bana guys. Unya masuko pag dili atimanon ang ubang bana, maupay pa sa medyas nila, maupay pahubuon sa ilang likod, maupay pakatulon sa di pagtuon nila sa asawa guys. Sulugoon dili guys, kinahanglan nga ug atimanon nato atong bana, atimanon pud mini asawa, dili kay kamura bana. Unsa day mo masakiton hantod sa inyong likod ug medyas, kami pa'y pahubuon. Unya ugwa mi kwarta nga matabang sa uban asawa inog walay trabaho. Unsa man di ay na mo trabaho sa sud sa panimalay guys, dili na trabaho. So obligasyon man na sa asawa guys, pero mas maayo karon nga panahon no, magtinabangay og pangita og kwarta ang magtiayon. Pero pag abot sa balay, magtinabangay pog trabaho dayon. Di kayo ang bana magpuyo ra unyang asawa gikan nangitag kwarta, maupay magluto, maupay manghinlo, maupay kanang magatiman sa bana. Ay, parihas ba mo nangitag kwarta, unfair kay guys. Kanang ubang bana ba no? Pero pwede lang pud sa uban maayo man ang uban guys, pero ang uban kay dili. Kung ang asawa bitaw naras balay, sikasikaan lang, wala daw kangho, walay amor. Unya magkalisod inon patag, walay skill. Kay murag naw kaldero, muray buhat sige luto. Di na ka mao mangitag kwarta. Inaana pa di ay guys. Dili baya, ayaw po ninyo palabiin yung asawa og lockdown kung way trabaho nga mangitag kwarta. Kay daghan baya trabaho sud sa panimalay guys. Kakalipong na mig tuyok pwera lang sa mga sapian nga naay mga sulugoon. How much more sa katong wala nga ultimo parehas lang nako karon. So mao to akong pang mga pahinumdom guys sa mga bana nga ang nag-lockdown sa mga asawa nga mga walay trabaho nga di ka mao mangitag piso. So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Bye-bye!